Non kevangji Chiti achiklo niphai 16 arni ingdeng throk Karbi Kurusar Chingrum Amei amahang kethek arni Langpher ahavar along ketalon ponji aphan Tirikam Amei pen sai amo pangcheng pontanglo pu arjulongsi pherangke abitong pen kahumri dam. Labangso kahumri dam ahut Langpher ahavar amei ameiphu Sanjay Tisso lamthe nangjaidunsi Karbi Anglong atok ano arat atum labangso arni nangkachetongdun pen ali racham nangkepidunji aphansi choningri pon. Lapen lunsepo lunsepi aphan tame kachopapon do pusi lamthe nangthandun. Halapu Tirikam Amei ameiphu George Ronghang pen tame Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen local MAC akehai Madhuram Lekthe aphan tame dihin amo katora kedokok ajok nangkelang charidunji aphansi kachoningri pon pado. Lapen ahavar tin arong asar lapen rong arat atum labangso ajaimek kepachun asai along nangkacheto nangkacherapdunji aphansi choningri pon. Kachinghon Karbi solangdo arat lapen thu nelitum Volongkom Aji along nangkeleji Chiti niphai 16 labangso arni adangpi Karbi Anglong along pen Karbi Kurusar Chingrum Amei labangso ingdeng throk katalon ponji adim lake nelitum Volongkom Aji along labangso kapathu aklam mate sport complex labangso ahongjai alongsi paman ponpo. Lasi jasemet pet nelitum kachoro kangtung abangke lalo, sera korte atum nanglitum media pen mate labangso nanglitum keklem pherangke abitung pen un-an Karbi Anglong atok ano pen chenglok nihang nirep nitur nijang kadokave pachetakpo pusi nelitum ning theparlo. Lapen thu pi apotsi pini nanglitum aphan chophan nangkok ma, labangke dak nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei Langpher arlo along mate ahavar along nelitum nangkeleji tarik mate niphai 16 labangso chiklo penapdik kapaman ponji laso amei along nelitum ingsamjin kemesen lapen alir alon pen lunsepo lunsepi atum aphan sitame tiripi pen kachopha pon nongnam chethang klongklong Karbi Anglong along alunsepo lunsepi alanglitum aphan sitame chopha ponlo. Labangso along pen nelitum mate dak ilitum Langpher ahavar along than thili jasemet pet abangke karkli pon labangso kurusar pen chenglok dak ilitum Langpher along than ingkoi lapen thu kurusar kithik pon thu dak Hemphu Mukrang Rasinja along lapen ke Arnam Pharo ase labangso kurusar pen chenglok kadokave se 22 labangso arni abangke nelitum Langpher along adangpi Karbi Kurusar Chingrum Amei mate ning kachinghon amen pen laso along klam mate ahongjai along nangpaledunpo pusi nelitum nanglitum la media mate pherangke keklem sera korte nanglitum aphan pachethangpo pusi nelitum ning thelo. Lapen nanglitum pusitame thekpon longlo, kedamtang achiklo mate kedamtang aningkan ingdeng pho labangso katalon along pusitame nelitum Dikrong along ta lapuson thakthak si paman ponlo. Lasi pining abang ingdeng throk kechok laso along abangke nelitum Langpher dak Volongkom Aji pathu aklam alongsi paman ponpo. Adim akolong abang dak ma helo. Lasi neli abangke dak Langpher havar amei along KKC along mei phuilo. Lapen thu nelitum along chunbang do akehai Mohesh Ingti, lapen ke rap chunbang do akehai Sing Terang kedam sera korte man kedo. Lapen thu jasemet pet katalon ponji KKCA bang kethe katalon pon along kachepahemphu pon Tirikam Amei alanglitum Ronghang Sangho kehai pen chenglok meiphu lapen kongchunbang ilitum kachinghon nai aser korte akehai Tangsamo pen chinglok kadokave laso adim along kevangji apor mate penapdik labangso Karbi Kurusar Chingrum Amei along kemephun kemesen keme-et pen keklem kedam pen chinglok vomut vokan kadokave pusitame kemesen pen chardom chardi aphansi nelitum chesik chedang ponlo. Kurusar pen chinglok kadokave nelitum bidi sore lapen thu kurusar aphan sitame nelitum kangthum karne pen chinglok kedo kethak adim chinglok kadokave nelitum adim aklong ta thik pi ponlo. Lasi isi abang ke la ingdeng throk mahang kethek katalon along nelitum atirikam ameiphu do, alangli Ronghang Sangho kehai, alanglitum pen ko-an kachesik chedang labang ke puthot alangli pen le. Koparlo nanglitum pherangke abitung aphan nelitum ladak Karbi Anglong adangpi pen Karbi Kurusar Chingrum Amei along labangso pining ladak Volongkom Aji along Sport Complex along kepado ponji adim aklong nangkehumri pon apot nanglitum aphan choro parlo. Lapen non nelitum tirikam ahin pen ke nelitum an abang ke kekim kerang pon ta cheng ponlo pini pen, lapen la pandal pini le la sitame nelitum pini kim rang cheng ponlo. Lapen ladak kedorde kedure lason ta sitame do, nelitum tirikam ahin pen dhin amo ketora labangso kekom sitame nelitum long thek pon longlo. Lapen non kevangji lang 16 arni pen sitame ilitum labangso All Karbi Anglong ladak ilitum Karbi Kurusar Chingrum Amei sitame ladak chetong rapetji aphansi alanglitum ahin pen tame birta nangpalilo. Lapen un-an tame kecho kejun ahormu sitame nelitum sikdang ponbom. Lapen un-an abang ke non kevangji lang ahut sitame ilitum local EM sitame Sar Madhuram Lekthe tame ilitum along nangcherap chetudunpo pusi nelitum ningthe parlo. Lapen non la ilitum akehai Doctor Tuliram Ronghang sitame ilitum along labangso KKCA mate Karbi Kurusar Chingrum Amei along nangcherap chetudunpo pusi nelitum tirikam ahin pen sitame nelitum ningthe parpiklo. Lasi nelitum kadokave pen media hoi pen alanglitum aphan choningrilo. Lasi la commissioner pen chenglok kadokave kethe keding Karbi Anglong adangpi atum ta labangso along nangcherap chetudunpo pusi nelitum ningthe parpiklo. Tirikam ahin pen la-ansi choningri thekchotlo. Koira hini lapen borva bang bang kethom. Labangso bang do-an ilitum ladak kebi ponji ke do-an, than ingkoi ra hini karkli ponji, pen hanve jon thom en ponji, lapen vo abang, dak keklem ponji abang jon thomkep ra nerkep. Lahai si ilitum athan dak Karbi Anglong adang athan abang ke ilitum dak Langpher alongsi klem ponpo, arkli ponpo.